Singapur'dan selamlar. Yaklaşık 1,5 aydır bu coğrafyayı geziyoruz. Tayland bitti. Bir 3 hafta Tayland. Sonra Singapur ve bir de bir hafta Filipinlere gittik, Boracay Adası'na. Sırada Malezya'nın Sabah bölgesi var. Oralara bu Asya'nın Amazonları diyorlar. Valla biz de heyecanlıyız. Bir de bizi orada Sabah Turizm Ofisi gezdirecek. Yani Malezya'da hükümete bağlı turizm ofisi bizle ilgilenecek. Muhtemelen en güzel yerlere götürecekler. Ben çok heyecanlıyım. Singapur Havalimanı'ndayız. Direkt buradan Kota Kinabalu'ya gidiyoruz. Sıradan bekleme koltuklarına bakar mısınız? Evdeki koltuklar gibi rahat. Kota Kinabalu'ya indik. Valizi aldık ama tek tek kontrol ediyorlar. Onun sırası. Yes. Hello. Thank you. How are you? Oh. Yes, rehberimiz Timothy. Yes, Timothy. My name is Mehmet. Welcome to Sabah. My wife Zülal. Zulal. Nice to meet you. Yes, nice to meet you guys. Kinabalu, places like that. This Gaya Street. They have a weekend food market here on the Saturday and Sunday. Şehrin tam merkezindeki otelimize geldik. Gayet güzel, büyük oda vermişler. Yorgunuz, yalan yok. Yarın geziye başlıyoruz. Kota Kinabulu'dan gezimize başlıyoruz. Sıfır noktasındayız. Burası şehrin tam merkeziymiş. Şöyle bir alışkanlıkları var. Atıyorum bir yeri tarif edecekler. Bu 0 kilometre noktasından 2 kilometre ileride, 500 metre geride tarzında tarif ediyorlarmış. Şehri gezmeye başlıyoruz. Şehrin merkezinde, hani burayı bir küçük sanat sokağı gibi düşünebilirsiniz. Daha önce burada bir tarihi yapı varmış, o yanmış. Ona istinaden burayı böyle okyanusu simgelemek için yapmışlar. Tabii şehri simgelemek için de bence. Çünkü burası da deniz kenarı. Şimdi bu simgeleri, heykelleri buraya yapmalarının sebebi 20-30 yıl önce burası denizmiş. Daha sonradan oralar doldurulup böyle kullanıma açılmış. Arkada yüksek binalar var. Önde AVM. Yalnız güzel bir detay var. Oraya su bırakmışlar. Biraz önce güvercinler vardı. Muhtemelen sokak hayvanları içinde. Bir manzara izleme noktasına geldik. Kota Kinabulu'nun nüfusu yaklaşık 600 bin kadarmış. Ama Sabah eyaletinin nüfusu ise 3,5 milyon. Rehberimiz tabii güzel bilgiler veriyor. Diyor ki Malezya'nın başka bir şehrinden gelip bu Sabah'ta çalışamazsın diyor. Çalışma iznin olması gerekiyor diyor. Hani gelip kafana göre burada aylarca da kalamazsın diyor. Hani o da Malezya vatandaşı. Burada Malezya ülkesinin bir şehri, eyaleti ama böyle kuralları varmış. Biraz önce o işte balinaların olduğu, heykellerin olduğu yer şurasıydı. Yani şu gördüğünüz yerler önceden denizmiş. Sırada özel bir cami var. Etrafı suyla çevriliymiş. Oraya gidiyoruz. Burası yaklaşık 22 yıl önce açılmış. Bir de içine bakalım. Yani kendi başınıza camiyi göreyim diyemiyorsunuz. Bir personel sizi gezdiriyor. Hani pek bizim camiler gibi değil. Hani cami deyince aklımıza ilk halı gelir. Caminin yarısındayız, daha
Halı yok. Heh, şurada var. Thank you. Burası 7-8 bin kişilikmiş. Yani aynı anda 7-8 bin kişi namaz kılabiliyor. Hani 7 bin kişi dedim ama 10 bin kişiye kadar çıkabilir diyorlar. Hani o da Cuma günleri belki dışarıya da seccade seriyorlarsa belki olabilir. Camiden sonra Çin Tapınağı'na geldik. Burası da yeni sayılır. Yaklaşık 30 yıllık. Hızlıca bakıp devam edeceğiz. Kota Kinabalu'da Müslüman da var, Hristiyan da var, Budist de var. Hepsi için ibadet yerleri var. Bu tapınak da yeni bir tapınak. Öyle hani pek tarihi bir değeri yok. 1980 yılında yapılmış. Öğle yemeği için gayet lokal bir yerdeyiz. Noodle yiyeceğiz. Buradan seçiyorsunuz. Ben acılı tom yum seçtim. İçine hangi noodle'ı istiyorsanız onu koyuyorlar. Mi han'ı seçtik. Yanına da kızarmış balık. Biz zannetmiştik ki kızartmış balığı ayrı getirecekler ama içine atıyorlarmış. Böyle yemek biraz zor oluyor. Tatlar çok karışıyor birbirine. Yani ben acılı söylemiştim. Gerçekten acılı ama hani hep kuru şeyler yiyorduk. Çorba niyetine içilir, çok güzel. Bu biraz hani balık çorbası gibi ama noodle var içinde. Yani beklediğimizden çok daha güzel. Kocaman tabağın durumundan lezzetini tahmin edebilirsiniz. Bu tabi buraya has bir yemek değil. Ama Yumi Supikan bayağı ödül almış. Şurada ödülleri yazmışlar. Sırada Manukan Adası var. Bu gece de orada konaklayacağız. Yani küçücük bir ada. Hani uçtan uca 1 kilometre var yok. Tabi oraya feribotla geçeceğiz. Balık sürüleri. Bu civarda avlanmak yasak. Etrafta bolca ördek de var. Manukan Adası'na gidiyoruz. Bu gece orada kalacağız. Gün batımı çok meşhur bir yer. Aynı zamanda kalacağımız otelin önünde plaj da var. Güzel bir gün bizi bekliyor. Can yeleklerimizi giydik. Şimdi bu otelin hizmeti, kalacağımız yerin. Bugün pazar günü olduğu için kısmen normale göre biraz daha kalabalıkmış. Bir de bir haftalık bir tatil varmış Malezya'da bu sabahta. Onun için buralarda biraz kalabalık görebiliyoruz. Bizim kalacağımız otel ise şunlardan biri. Su tertemiz görünüyor. O kadar çok balık var ki. Herkes maske, şnorkelle su altına bakıyor. Otelimizin adı Sutra Sanctuary Lodges. Wow. Bu çok iyiymiş ya. Kaldığımız oda yani gerçekten çok çok güzel. Bu arada Sabah eyaleti Malezya'nın en büyük eyaletlerinden biri. Biz buraya Sabah Turizm Ofisi'nin davetiyle geldik. Tabii bizi onlarla Türk Hava Yolları tanıştırdı. Sağ olsunlar.
Sabah Turizm Ofisi Türk Hava Yolları'nın da yakın çalıştığı bir kurum. Ya o da çok iyi ya. Burada bir gece kalacağız ama vakit olsaydı da keşke birkaç gece kalsaydık. Önceden Türk Hava Yolları Malezya'ya haftada 7 kez uçuyordu. Ağustos ayında ise haftada 14'e çıkartıyorlar. Yani bu taraflara gelmek isterseniz artık daha çok uçuş alternatifiniz var. Biraz dinlendikten sonra şu güzel denizin bir tadını çıkartalım. Bizimki Villa 15. Ya öylesine sakin ki. Mesela adanın sol tarafı kalabalık ama burası kısmen otele ait gibi. Kum böyle bebek pudrası gibi. Çok ince taneli. Yalnız güneş fena yakıyor. Yani şu an saat 4. Hatta 4.30 ama bu güneş yani beni kıpkırmızı yapar. Tabii güneş bu kadar yakınca su da bayağı sıcak oluyor. Birçok bot gitti. Bu da sonuncusu. Sonuncuda çalışan personeller vardı. Şu an adada otel misafirleri haricinde kalan yok. Hani personel yine var tabi de. Onun için sadece kuş sesi ve dalga sesi duyuyorsunuz. Bir de aşk sesi var. Zülal. Yalnız var ya şu aradan bir de şelale aksa yani cennet diyeceksin ya. Çok güzel. Şimdi bu adanın gün batımı çok ünlü. Biraz da gün batımını görmek için bu adada kalıyoruz. Adanın diğer ucuna doğru yürüyeceğiz. Gün batımı en güzel oradan görülüyor. Adada hani hiç kimse yok. O sebeple tek gitmeye çok izin vermiyorlar öyle ücra köşelere. Yaklaşık 1,5 kilometre yürüyeceğiz. Arkadaşla beraber. 20 dakikadır yürüyoruz. Evet, gün batımını izleme noktasına geldik. Bizden başka sadece 3 kişi var. Güneşi batırdık. Artık geri dönelim. Biz şimdi restorana gelmiştik. Burada bir yerde yiyeceğimizi zannediyorduk ama bizim için özel yer ayarlamışlar.
Yani halbuki balayı da bizim bittik bence 3 ay oldu ama. Bitmiyor. Vay. Okay. Thank you so much. Thank you. Buyurun Zülal Hanım. Geliyorum. Teşekkür ederim Mehmet Bey. Yani böyle bir masa hazırlayacaklarını biz gerçekten bilmiyorduk. Domates çorbasıyla başlıyoruz. Ana yemeklerimiz et çeşitleri, tavuk ve deniz mahsulleri. Soslarımız, biraz da makarna. Yemek üzerine tabii tatlısız olmaz. Yemekler gayet güzeldi, lezzetliydi. Tatlı kızarmış ananas üzerine dondurma, vanilyalı dondurma. Hani sanki bizdeki künefe gibi alt taraf sıcak, üst taraf soğuk. Akşam yemeği bizim için de sürpriz oldu ama çok keyifliydi ya. Ben de bahaneyle Zülal'e dedim sana sürpriz yaptım. Halbuki ben de bilmiyordum. Bana da sürpriz oldu. Güzel bir gündü. Sabah manzaramıza tekrar bakalım. Buraya günübirlik turcular çok geliyor. Sabah saat 9 ama her yer dolu. Ama bizim kaldığımız yerin önü sakin. Genelde günübirlikçiler iskelenin soluna geliyor. Bu adada bir yaşam yok. Sadece bizim kaldığımız bu tesis var. Günübirlikçiler geliyor. Ve yani bu civarda balık avlanmadığı için o çeşit çeşit balıkları görebiliyorsunuz. Şimdi hızlıca bir drone uçurup buraya yukarıdan bakalım. Buradan ayrılmak zor olacak ama artık veda vakti.
Geldik de hava çok sıcak ya. Yani 40'ın üzerinde. Öğle yemeği için Ibis Otel'e geldik. Set menü var. Çorba, ana yemek, tatlı, içecek. Hepsi sadece 5 dolar. Balıkla devam ediyoruz. Sanırım çok lezzetli olduğunu söylememe gerek yok. Ben bile bitirdim. Gerçekten bu fiyata hani böyle bir atmosferde çok iyi. Pudingle kapanış yapıyoruz. Buranın bir de rooftop'u varmış. Oraya da bakacağız. Kota Kinabalu'ya yukarıdan bakıyoruz. Hiç drone uçurmaya gerek yok. Şimdi buradan Mari Mari Kültür Köyü'ne gideceğiz. Orada 5 tane yerli kabilesinin böyle kültürünü tanıtıyorlarmış. Sanırım biraz da müze gibi, hani öyle tahmin ediyorum. Şu yeşilliklere doğru bir yarım saat arabayla gideceğiz. Mari Mari'ye geldik. Saat 2'de rehberimizin eşliğinde köyü gezmeye başlayacağız. Kültür köyünü. Tabi burada gerçek kabile artık yok. Sadece daha önceden nasıl yaşadıklarını göreceğiz. Turumuza başladık. Dusun kabilesinin örnek bir evindeyiz. Burada bir iki şey tanıttı rehberimiz. Şu mesela balık yakalamak için bunu nehre bırakıyorlarmış. Balık buradan giriyor ve dışarı çıkamıyor. Şunlar kuş kafesleri. Bu kabile aynı zamanda hani alkolik kabile olarak da biliniyormuş. Çünkü pirinçten şarap yapıyorlar. Şimdi pirinçten nasıl şarabı yapıyorlar onu biraz anlatayım. Bildiğiniz pirinç, şurada maya var. Mayayı burada eziyorlar. Pirincin üstüne atıyor. Burada da tütün suyu var. Biraz da şeker katıyor. Sonra hepsini fermante edilmesi için bu küplerde 3 hafta, minimum 3 hafta saklıyorlar. Daha fazla saklarsan daha iyi fermante oluyor diyorlar. Yani pirinçten şarap da yapılıyormuş. Şimdi mutfak tarafındayız. Şimdi mutfak biraz ilginç. Altta ateş yanıyor. Demlikte ya da işte çaydanlıkta su kaynatılıyor. Burada yemek pişiyor ya da tütsüleniyor. En üstte de yaş odunlar kurutuluyor. Burada bambu içinde yemek nasıl yapılıyor onu gösteriyor. Muz yaprağının içine tavuk, patates, soğan, pirinç ve tuz koyup sarıyor şu şekilde. Onu da bu bambunun içine koyuyor. Sonra da burada pişiyor. Daha sonra bambuyu da açıyorlar ve pişmiş hali böyle. Burada da pirinçten nasıl viski yapıldığını gösteriyorlar. Şimdi biraz önce şarap yapılırken fermante ediliyordu ya. O fermante edilmişini bunun kazanın içine koyuyorlar. Bu üstte ise soğuk su var. Ateşi yakıyorlar. O fermante edilmiş pirinç şarabı buhar oluyor ve bunun altına şöyle göstereyim. Altında birikip damla halinde bakın oradan hop buraya süzülüyor. Ve o %30 ila %45, %60'a kadar derecesinde viski oluyormuş. Burada örnekleri var ama çok sulandırılmış. Rungus kabilesine geldik. Kadınlar kolye takmayı çok seviyormuş. Ve bu kabilede bal yapmasıyla ünlü. Tabii kabile balı yapmıyor da işte yaptırıyor. Şu
bambuların içinde. Bakın bu bambuya küçük bir delik açıyorlarmış. Etrafına da bal sürüyorlarmış. Sonra bu küçük arılar içine girip bal yapıyormuş. Şimdi balın tadına bir bakalım. Bir ekşimsi bal. Öyle şekerli, çok tatlı değil. Ama tabii ben o balın gerçek olduğunu zannetmiyorum. Mesela buradaki ev büyük ev. 6-7 oda var. Bu 100 odaya kadar çıkabiliyormuş. Daha önce benim Amazon'da gittiğim yerli kabilelerinde de, Marubo kabilesinde de evler genelde böyleydi. Öyle tek tek ayrı değildi. Her oda bir aileye ait. Her odanın mutfağı ayrı. Şimdi eskiden ateş nasıl yaktıklarını gösterecek. Orada kurutulmuş bir bambu var. Çocuğun elindeki bambunun şu dış derisi, dış kabuğu, onu soyup kurutuyorlar. Ve elindeki ince bıçak gibi bambu çubuğuyla tekrar sürterek onu yakmaya çalışacak. Tabii önce bir kesik açıyor. İkisi de bambu çubuğu. Right after getting the amber, they will take a little bit of the bamboo stick and put it on top of the amber. Right, and this will produce a lot of smoke. This smoke is for, it is a mosquito repellent, and also to when they want to harvest the honey. Alright, there's fire, everyone. And that's how they make fire. Şimdi her yakmaya önce bıçakla bir çizik daha açıp onu yakıyor. Yani şurada tekrar yakmayı denese olmuyor. Bu aşırı kuru bir bambu. Tabi asıl mevzu biraz da şunlarda bitiyor. Çıra gibi bu hemen yanıyor. Şimdi 3. kabile evine gidiyoruz. Lundaye kabilesi. Bakalım ne yapacağız? Finish scraping it off, and then they would have to dry it. And if you meet with the Lundaye people, you might see. Ondan ip de yapılıyor ağaç kabuğundan. Bu ağaç kabuğunun üstünü böyle biraz sulayarak sıyırıyor. Sonra o kabuğu ne yapıyorlar? İşte o kabuklardan böyle elbise yapılıyor. Bildiğiniz ağaç kabuğu. O kabuk cak meyvesinden alınmış ama başka birkaç ağaç türünden daha da alınıp yapılabiliyormuş. Şimdi Bajau ya da Bajau kabilesine geldik. Yaklaşık 500 yıl kadar önce Filipinler'den Malezya'ya ya da bu bölgeye gelmişler. Orada yine bir yemek gibi bir şey pişiyor sanki. Alright, so the ingredients that they use is sugar, rice flour. Burada pirinci hamur haline getiriyorlar. Sonra da bu Hindistan cevizinin altını delmişler. Böyle spagetti gibi uzuyor. Onu da yağda kızartıyor. Daha önceden tabi Hindistan cevizi yağı kullanıyorlarmış. Tadı bizdeki kuru kadayıf gibi. Güzel ama. Şimdi burada da yorgunluk çayı yapılıyor. Pandan bitkisinin yaprağı var. Zencefil var. Bir de tatlandırmak için şeker kamışı kullanıyorlarmış. İşte pandan bitkisi de bu. Malezya'da her şeyde olduğu gibi çayda da inanılmaz çok şeker kullanıyorlar. Yani çok tatlı. Ne içseniz çok tatlı.
Ama içemeyecek kadar tatlı. Bacau kabilesi Müslümanmış. Ve Müslüman olduktan sonra diyor evlerinde ibadet odası varmış. Bu odayı da ibadet odası diye söyledi. Seccade koymuşlar. Burası yine anne babanın odası. Üst kat kız çocuğun, erkek çocuk dışarıda. Ama tabii bu gösterdiğimiz yerli kabileleri artık yani ormanda yaşamıyor. Hepsi normal modern hayatlarını sürüyorlar. Bu kültür köyde zaten işte onların daha önceden nasıl yaşadığını göstermek için. 5 farklı kabile evini ziyaret ettik. Böyle hani gösterilebilecek olan ilginç şeyleri göstermeye çalıştım. Artık şehre dönüyoruz. Bu gece Le Méridien Otel'de kalıyoruz. Deniz manzarasının hastasıyız. Wow. Düşünün, güneş tam karşınızdan batacak. Odanızdan gün batımını izleyebiliyorsunuz. Çikolatanın güzelliğine bakar mısınız? Güneş batıyor ama birazdan rooftop'a çıkacağız. Oradan güneşi batıracağız. Bu rooftop güzelmiş ya. Hello, thank you. Who else will be joining this? Right? So you're... Oh, not bad. Oh, wow. Are you on Etsy? Bu manzarayı bırakıp akşam yemeğine geçiyoruz. Burada set menü var. Yani içecek, çorba, ana yemek hepsi dahil oluyor. Yasemin çayı ile başlıyoruz. Mısır çorbası ama hani fincanda gibi bayağı küçük. Burada da balığımız var. Bu bayağı güzel bir mısır çorbası ya. Şimdi pilav yağsız ve tuzsuz. Hani bizim pilavlara göre pek tadı yok. Bu ise hani kavurmayı çok az andırıyor. Ama çok fazla sos var. Şu balık favorilerden. Bu balık ama maalesef şekerli. Yani balığı yerken bildiğiniz şeker tadı geliyor ağzınıza. Bunu sevmedim. Şunlar gayet güzel. Meyveyle kapanışı yapıyoruz. Daha önce dediğim gibi yemek kültürü bize pek uymuyor. Ama bir şekilde doyuyorsun tabii. Bu gittiğimiz restoran da iyiydi. Hani bizim damak tadımıza yakın bir iki yemek vardı. Şimdi gördüğünüz gibi pazara geldik. Bildiğiniz bizdeki pazarlar gibi. Muhtemelen gündüz çok sıcak, o sebeple gece de bu pazarlar hala açık. Yalnız burada elmalar çok lezzetli. Yani
Özel bir sebebi var mı bilmiyorum ama nerede elma yesek çok lezzetliydi. Tabi burada deniz ürünleri çok. Her yerde kurutulmuş balık var. Yani burada tabi şu an ağır bir koku da var. Ben Sibirya'yı trenle geçerken bunlardan çok yemiştim. Kokusu kötü ama tadı tam ona zıt şekilde çok güzel. Yemek yeme yerleri. Yani bunlar o kadar şekerli oluyor ki anlatamam size. Burada isterseniz şu ıstakozu alıp istediğiniz gibi pişirtip yiyorsunuz. Arkada da gördüğünüz gibi oturma yerleri var. Tabi buralarda deniz ürünleri bizim ülkeye göre daha hesaplı. Burası çok acayipmiş ya. Pişirilenleri de böyle satıyorlar hazır. Orada pişiyor. Yalnız ben Tayland'da, Filipinler'de, bu coğrafyada çok bulundum. Endonezya'da. Bu kadar çok deniz ürününü böyle çok gördüğümü hatırlamıyorum. Hello. Next time. Okay. Thank you. Biz buraya tok geldik. Bakın burada gördüğünüz her şey kurutulmuş balık. Ben gerçekten balık ya da deniz mahsulü özelinde böyle bir yer görmedim hiç ya. Aynı pazarın hemen yanında bir tane daha var. Ve ikisi de çok büyük. Gece pazarındayız. Hani bu yemek yeme yerleri, gece pazarı hepsi peş peşe. Ve hepsi de şehrin göbeğinde, merkezinde. Bizim otel de burası. Burası el sanatı takılarının olduğu pazar. Ama hani çok da el sanatlık bir şey yok bunlarda da. Bunlar bildiğiniz seri üretim takılar. Kota Kinabalu ve Manukan adalarını gezdik. Manukan çok güzeldi. Aşırı güzeldi. Yani adayı söylemişlerdi ama ben o kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Kota Kinabalu ise normal bir şehir. İşte pazarları var. Ama hani bu bölgeyi gezecekseniz genelde mecburen Kota Kinabalu'ya gelip buradan sağa sola gidiyorsunuz. Biz de şu an zaten havalimanındayız. Buradan Sandakan'a geçeceğiz. Ama olur ya hani bu taraflara gelirseniz Manukan Adası'na gidin derim. Oraya günübirlik turlar da yapılıyor ama Asıl olay gece konaklamak. Yıldızlar yani, falan çok evet, güzel. gidince orada bir gece konaklamak bence güzel olur. Çünkü yıldızlar çok güzel görünüyor. Malezya yemekleriyle ilgili ne diyeceksin?
hiç anlaşamadık. Çok ağır. Yani çok şekerli. Sen de defalarca söyledin zaten. Evet. Hani her şeyin içine şeker koyuyorlar gerçekten. Baharatları çok ağır. Ben hiç yiyemedim. Yani Malezya'ya ben birkaç kere geldim. Yani yerel yemekleri bizim damak tadımıza bence çok uygun değil. Aradan seçilebiliyor elbet. Doyuyorsunuz. Ama hani böyle çok istekli yemiyorsunuz yani. Sandakan'da uzun burunlu maymunları, orangutanları, pigme filleri, bir de güneş ayılarını görmeye gidiyoruz. Orası da özel bir yer. Asya'nın Amazonları diye geçiyor. Vallahi orası için heyecanlıyız. Evet, timsahlar falan da varmış o nehirde. Evet, yani bayağı hayvanların doğal ortamlarına girip onları görmeye, bulmaya çalışacağız. Hani hiçbirinin garantisi yok. Sonraki videolarda görüşmek üzere.